يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Мухьаммад-Башир, вайна ма харра, оаш Ӏаламнах белгалдоаккхаш да-кх из, из мархий бутт 12 шера Къуръан доссадаь бутт бий-кх тӀаккха. Хетаргахьа, бусалба наьха дог да-кх Къуръан, цох дезагӀа хӀама да аьнна хетац сона дунен чу. Тахан хӀанз цунна духьал болаш хилча нах, хӀанз цу Къуръанца къахьегар, цунца лерхӀам бар, къаьстта цу Къуръана тӀехьа даржар адам. Цхьан яхача кӀезига хийра даьннад вай цунца гӀулакх. Даьла Элча махлукъ ва, хьакхелла ва. Къуръан АллахӀа къамаьл да, АллахӀа куц да. ТӀаккха АллахӀа куц АллахӀах да, цудухьа из АллахӀ ше санна Даьла куц кхелла дац. Цудухьа Къуръанал дезагӀа цхьа хӀама дац, цхьаккха хӀама. Дала хьакхелла цхьа хӀама дац. Къуръан дешар эггара езагӀа йола Ӏамалех Ӏамал я. Дуккха хьадисаш да цунгахьа даьхка. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة». Даьла китабах цхьа алап дийша саг, цхьа маьл хургба цунна, йоах. «أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». Аз яхац шоана, йоах, дӀа цхьадола сураташ дӀадолалуш, алиф, лам, мим аьнна дуллой, алиф, лам, мим, уж кхоъ цхьа алап да яхац аз шоана, йоах. Алиф цхьа алап да шоана, лам цхьа алап да шоана, мим цхьа алап да шоана. ТӀаккха цу хьадисага хьал: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة», Даьла китабах цхьа алап дийша волаш вола саг, цунах цхьа маьл ба цунна, «والحسنة بعشر أمثالها», цхьа дика даьрга ва из, а цхьа дика 10 дика санна яздеш да Дала эггара кӀезигагӀа. ТӀаккха йоах, хӀанз вай ма аллара: алиф, лам, мим цхьа алап да яхац аз шоана. Алиф цхьа алап да шоана, лам цхьа алап да шоана, мим цхьа алап да шоана. Хьажал, хӀанз цхьан страницагахьа масса алап доагӀа. Дуккха бӀаьжа алапаш доагӀа. ТӀаккха цхьа алап цхьа дика массал Дала дӀаяздеш хилча, цхьа дика даь волаш вола саг 10 дика санна Дала дӀалоархӀаш хилча. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама дийца деций? Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «اقرؤوا القرآن فإنه يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة». Къуръан деша, йоах, хӀана аьлча из Къуръан къематдийнахьа ший дийшача наха шафаӀат деш доагӀаргда из, йоах. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: Къуръан шийна чухь доацаш бола бусалба сага кер, то есть вӀалла Къуръанах хӀама ца ховш бола бусалба сага кер сенах тара ба аьлча, дийха саг чу ца ваха цӀа дий, из мара, чу вахар доацаш дола цӀа дий, из мара да из, йоах, хӀана аьлча Къуръан вахар да из, дег вахар да из, кер вахар да из. Къуръанах хӀама кера чу боацаш, шийна чу боацаш, хӀама чу доацаш бола кер, дийха саг чу ца ваха цӀа санна да, яха маӀан да цун. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах: саг ялсмале дӀачувахийтача тхьовра Къуръан ховш хинна саг, Къуръанах хӀама ховш хинна саг, де деррига хой, е Къуръанах дакъа хой, цунга аргда, йоах: «اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها». Къуръан Ӏодеша, аргда, хьаллакхвала, аргда, Ӏайха дунен чухь дешаш хиннача беса. Хьа тӀеххьара хьа ялсмале хьа соцаргвола хьа даржа, хьа степень, тӀеххьара хьо соцаргвола аята нийсса да хьона. Хьо тӀеххьара аят дийша хьо сецача, цигара хьа даржа соцаргда хьона. Хьо ца соцаш, из Къуръан дешаш хьо мел волча хана, хьал ура ухаргва хьо, возвышаться дергда Ӏа цу ялсмале даржашка хьа, аьнна, иштта аргда цунга, йоах. Цхьабола Ӏаламнах шин тайпара бекъаб. Цхьабола Ӏаламнаха, именно кхы дегахьа дешар дац из, вешта Къуръан дешар да из. Дукха Къуръан, тахан дунен чухь ше волча хана Къуръан дукхагӀа дешаш хинна саг, цунга хьежжа ялсмале дукхагӀа дешар да цо из, йоах, кӀезигагӀа дешаш хиннар кӀезигагӀа дешар да цо, йоах. Вокхар, именно Къуръан дегахьа хар да цига ловш дар, йоах. Из дегахьа дукха ховчо дукха дешаргда из. ТӀаккха дукха мел деш, дукха хьалайлургва из. КӀезигагӀа ховчо кӀезигагӀа дешаргда, цунга хьежжа, цун айвалар, цун ялсмален даржашка айвалар кӀезигагӀа хургда. ХӀанз из хьадис да, дукха хьадисаш да Къуръанагахь даьхка. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.